He. Normalde hocam tek şey belki aklımda o belki öbürü var hocam bu küçüğü. He. O Mete yapıyor da o benden sonra geliyor her zaman. İbo 2 sene önce ben sonra geldim diyor her zaman da bu sefer öyle tahmin etmiştir. Kim gelen öbür kim? Şey var ya hocam küçük bir tane. Salih mi? Kim hocam? Salih mi? Evet Salih. Annesi mesaj yazdı. Saat 2'de gel dedim ben de. Bir tane tek yol ayarlı ya. O da dedi 2 sene önce yap ben sonra geldim diyor. Yok biri şey ayarlı.